Shwmae a chroeso i'r tiwtorial ar ddefnyddio WordPress am flogio. Felly, yn ystod y flwyddyn, byddi di'n cyflwyno dy waith terfynol ar ôl drafftio mewn blog personol. Dyma fydd dy e-bortffolio. Dilyna'r cyfarwyddiadau hyn i greu blog WordPress. Felly, yn gyntaf, ewch i wordpress.com, sef fan hyn, wordpress.com. Cliciwch Create Website. Sgroliwch i lawr a cliciwch Skip for Now. Yn y bar chwilio yma, teipiwch y canlynol, blog Cymraeg enw, lle bod eich enw yn cynnwys llythyren gyntaf eich enw ac wedyn eich cyfenw. Enghraifft, enw blog Nick Jones fyddai blog Cymraeg N Jones, i gyd yn un air. Peidiwch ag anghofio clicio Enter. Cliciwch ar yr opsiwn am ddim. Sgroliwch i lawr a cliciwch ar yr opsiwn am ddim. Rhowch eich cyfeiriad e-bost personol. Teipiwch cyfrinair. Cliciwch Enter. Arhoswch. A dyma eich blog. Dilynwch y cyfarwyddiadau. Cliciwch Next. Cliciwch Got It. Sgroliwch i lawr a cliciwch ar Edit. Sgroliwch i lawr. Cliciwch. Teipiwch rhywbeth newydd. Cliciwch Update. I newid eich blog i'r iaith Gymraeg, cliciwch ar My Site. Sgroliwch i lawr a cliciwch ar Settings. Sgroliwch i lawr ac o dan Language, cliciwch a ffindiwch Cymraeg. Sgroliwch lan eto a cliciwch Save. Sgroliwch i lawr. Cliciwch ar y ddolen Las. Sgroliwch i lawr a cliciwch ar Interface Language. Ffindiwch Cymraeg. Sgroliwch i lawr a cliciwch ar Save Account Settings. Nawr mae eich blog yn Gymraeg.
cliciwch ar gwefan. Cliciwch ar y pensel. Taipiwch rhywbeth newydd. Ac nawr, cliciwch ar Cyhoeddi. I edrych ar y cofnod, cliciwch Dangos y cofnod. Ac nawr, dyma'r cofnod newydd. Cofiwch copïo a ffastio enw ac URL eich blog i mewn i e-bost a'i danfon at mrgwalcymraeg@gmail.com. Os oes cwestiynau gyda chi, yna gofynnwch nhw yn yr ysgol.